Laso hidi helo tangho jo non, give and take along, Tuliram Ronghang atum border kapinchong. Ladak anlo. Aphrang ke hala pu-an ta ilitum Karbi Anglong lang. Helo lang hapu Karbi Anglong sa non ke la Tuliram Ronghang chojordundetlo lapu-an ke. Lasi la hidi si nang border pu pinchong tangho. Hapu ke Karbi Anglong bom lang. Anke lapu kedo hidi pen pu kedo a Karbi atum anke non ke Meghalaya asor cheplangdetlo. Lasonsi kebi. Give and take aphrang ke. Give and take lo. Amatsi take abang ave thudet, la thake chini alam lo. Ke-endun abang ke ave, kipi ansi pidun chot. Don dak Karbi ahem lo, Phelang hem side jo. Altum theklongpo dak. BJP atum kipupu Karbi Anglong ke chingthurpiklo pulo. All round development lake CEM Tuliram Ronghang ta ningjeverlo. Sitame dak ke nangtum theklongpo jo, tovar ta harlong imu ta avelang. Thangta avelang. Lapen non arong ladak kedo arat atum koposonsi kedobom ma, ko-an chingthurlo ma, ahem arit non neli nangpaklangponpo Karbi Anglong arat aphan. Pini APHLC Central Committee ateripi atum pen vangsi nanghumrilo adim. Lahenlo jo. Dak ke ting iplang ta avelang ahem. Nangtum langdun non jo. Phelang ahem pensi alangtum dobom lang. Itum Karbi akhei atum ke non ta kachingthur ahin ke thangta avelang jo. Nangtum lang pame non. Oni, abang do ma? Labang tha. Niso atum ta abang tha. Lake kedampo kardom abang lo. Kedampo kardom abang lo. Damtang kachesong asong kali APHLC.